Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa rekan-rekan mahasiswa. Pada materi sesi kelima ini, mahasiswa akan mempelajari mengenai melawan hukum. Selain itu, mahasiswa wajib menjawab diskusi dan mengerjakan tugas 2. Bahan kajian yang dipelajari bisa diperoleh dari buku materi pokok modul hukum pidana, jurnal yang berkaitan dengan hukum pidana, dan buku hukum pidana. Setelah mempelajari materi pada sesi kelima ini, mahasiswa akan dapat menjelaskan tentang melawan hukum dan unsur-unsur di dalamnya. Materi yang akan dipelajari mengenai unsur melawan hukum, sifat melawan hukum, dan pengertian melawan hukum. Demikian yang dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.